where we always stay when we had kids, and strollers and One of these days. You have to book it, like, now. Yes, I know. That's the problem, is they're always booked up. What? She's showing how they hook that. That's called a jazz. Because they can put another one over here too. Sometimes there's more than one person that put it. I mean, it goes real fast. How did they get it on? Through here? No. There's a ramp. They have ramps. Holds down. Bula ni bula. Bula vinaka. Au bula tiko yani qo i Anaheim, Southern California. Put it in there 'cause my mom can't get it. Vakabula tiko yani vei kemuni kece. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko na vanua ga ni sema tiko mai kina. Katakata tu qo na siga, karakara tu na lomalagi. Sega sara ga ni qai laurai ena lomalagi. Sa oti qo na 2 ena yakavi, Siga Lotulevu. Sa oti qo na noqu bose. Na mai bose ga i ke. Tolu na siga na bose. Se bera niu lesuaki tale i Los Angeles, au nanuma meu gade mada sarasara ena tauni qo e tiko kina o Disneyland. Na lai cawiri tu mada ga kina na loma ni vica na aua qo ni bera niu qai vodo train cake tale. Sega ni macala so beka vei kemuni sa rogoca i Disneyland. E dua tiko mai California, e dua tale tiko mai Florida. Qo na kena ko tiko i California. E sarasara tu mada kina. Vinaka vakalevu vei kemuni na veitomani tu mai. Bula Gade. Bula Litea. Little one had to sit on the bum to get down there. Vinaka na itau Lamila, marama, vinaka na sema tu mai. Bula marama ni ta. Da veitomani vata tu na gade, siga nikua. What was your favorite ride that we were today? What did you like? What did you like? Did you like Tiana's ride? Shadow Man, that guy. But he's not on the ride. We did the rider switch on that one, so we were able to go on it one, and then we tried to go again with sort of pop it down. Because he was taking the other video, that was when it, like, they closed. Well, we didn't wait for them to fully close. We waited three announcements and all, but If there's a show you wanna see tonight and we make a big stink, Oh, yeah, this is happening. They'll put you in the VIP in all these closed lines, they'll move you to a nice seat for it. You tell them you're frustrated with getting kicked out of lines all day. vinaka Seta. Angelo, vinaka vakalevu ni bula. Bula Seta. Bula Lana. We were late to showing up. We normally Bula Mateiwai. Bula, bula, bula Torika. We couldn't. And so I was like, this is ridiculous. This is like the fifth time this has happened to us. I said, like, we would have normally been here. And then they took us right through private, right from you. Cala, cala vina. So it wasn't like throwing a fit, but I was just literally like, I would have literally normally been here an hour to an hour and a half before to save us time. Nobody can be on any rides right now. Yeah, exactly. So it was all That's the thing, the rides that are open that have like a 90-minute open access. You guys going back tonight? Yes. Yes. We're definitely going back, but it's fine. You wanna go back here, sweetie? Yes. This way. Go this way. Ni yadra, yadra vinaka. Yadra marama yani. Qo. Veitaratara tiko ga qo na otela. Ra mai sobusobu tiko na pasidia. Se bera ni keitou na gole yani Disneyland. Oti ga qo noqu bose, noqu lai sarasara ga kina vakalekaleka. Se bera niu vodo lesuitaki tale na train, meu lesuitaki tale Los Angeles. Oh, thank you. Appreciate you being so timely and reliable. That'd be very good. Dua na ka na basi, era nanumi o ira na vakayagataka na wheelchair. Qo tale ga dua na ka au dau vinakata meu wasea. Me baleta na basi, au rogoca ni dua na turaga beka a vodo mai na dua na waqa ni saravanua mai Viti, laki sarasara beka ena museum, Fiji Museum, na nona lesu tale tiko beka mai, pasitaka beka mai o koya na GPH, toso mai valelailai liu, sivi beka na Holiday Inn, qai tao na nona, na cava koya vodo tiko kina, na nona, cava na yacana ya. Sega ni wheelchair, vaka me nona, io, motorized. Koya vaka vodo tiko kina turaga ya. A mani lutu caroba i ra. Vica na turaga era draiva tiko mai na nodra motoka, era raici koya ni sa davo tu i ra, sa qai me dra gole mai ra mai vukei koya, e. So that's a big lesson maybe for the city councils, me caka vinaka na footpath, e? Me caka vinaka na footpath. Me rawa ni ra vodo kina o ira na vodo na electric wheelchair, me kua ni dua na mavoa e yacovi ira, e? Qo sa vodo taudua tu ga vei na basi qo, sa lala kece vakadua, sa ra sobu kece. Sa qai yau taudua sara ga qo vata kei draiva. Bula Simeone mai Valu, bula Emani Ratulevu. Qo Anaheim qo e just about 45 minutes train ride from Los Angeles, south of LA. Ia, dina sara Seta. Bula basi, e? Ia. Na otela cava ga o tiko kina, o siro sobu ga mai ra every half an hour. Sa tu tale tu na basi me kauti iko tale. Tomiki iko, lai biuti iko na vanua lako kina. Dina sara, tamani space na basi. E savasava vinaka, e? Vei ira na dabe na wheelchair, ya. Ira na dabe na wheelchair. O ira na elderly care. Ya. Da raica ni ra qaravi vinaka, e, na draiva, na vanua e biu kece kina, na vanua e scan kina na basi. Da kila ni gauna qo da veibataka tiko beka na card, e, ni vodo basi. Qo so na card qo, sa vakayagataka ga nomu credit card. Qo vodo mai na basi qo, 3 ga na dola noqu vodovodo, au vakayagataka ga noqu credit card. Sega, io, sega ni vakayagataka noqu bus card. But noqu bus card, tiko ga noqu bus card ga mai Los Angeles, e, sega ni vakayagataki ke. 'Cause this is another city, e? But, yeah. Lots of things to learn. Sarasara mada. Ni bula, ni bula vinaka vei kemuni na sa qai sema mai, qo ga na city levu o Anaheim, o tiko qo i na ceva kei Los Angeles, Southern California. Vodo basi tiko qo mo lai sarasara i Disneyland. Kila na, au na lai tu beka ga i tuba, sega ni macala cava na, cala cava na curumi au, kevaka au via curu i loma. Ia au kila rau na luvequ, rau na via lako vata mai kei au. So we may have to come back another day. Keitou lako vata mai vakavuvale. So we on this State College Drive. Bula Bill Ralulu. Bula Luse. Bula Josefa Drodrolagi. Mai na University of California, Irvine. Tiko na valenibula. Totoka na draki. Beautiful weather. Ni Amerika sa Amerika ga, e? Ka kece ga sa ka lelevu. Ka levu na basi. Ia, bula, bula e Vivi. Yadra, yadra vinaka. Naka sara yana. Io, gade tu mada. Sa oti mai noqu bose. Au sa vaqo ya, okay. Se bera niu lako i vale, dua mada na kena gade. Lai iro tu mada. Dina sara, dina gade. Tabana ni vanua levu qai savasava, e? Sega ni da kunea vakalevu na duka. Qo tale ga dua na ka da veivakauqeti kina na itubutubu, e, na vakatavulici vei ira na gone me ra dau tomika nodra benu, se me ra kakua ni benu ca, e. Au kila au wasea tiko dua na gone ya na noqu live. Ni dau vakatavulici keitou na noqu na, kevaka keitou lako dua na vanua, Ke sega na kava ni benu, keitou tawana tale mai vata kei keitou na benu. Tou koto vata mai. Me lai biuta tale dua na vanua se koto tale i vale, qai lai biuta ga i vale. Sa na veivakavulici tu, e. Oh, vinaka e Vivi. So you've been here, e? Totoka. So it's my last stop. So I'm back. Let me have my supervisor from dropping you all in your hotel. Or you need to go to Disney? Yes. You need to go to Disney? Yeah. Okay. I'll go. I can go there. Thank you. Katakata tiko na draki. A dau tu tiko ga vei keimami, keimami vanua e Valevu. Koto ga na tavaiwai. Vanua e Droka. Hola tau Paulini, Varo, dou bula mai Pukekohe, mai Niusiladi, dou bula mai Australia. Tiko qo na gade, sarasara wavoki tiko. na basi tau Pau. Sega tale ni dua na pasidia qo, pikitaki au ga, noqu taucoko tu na basi. Yaca ni vanua qo Katella West Ave. Bula, bula Lena, bula Lagi, bula vinaka Sala. Bula Penaia. Gade, tabana ni siviti, marama yani. O draiva sa tukuna mai o koya e dodonu me sa kauti au tale vei na noqu otela. Sa qai tarogi au mai o koya, iko lako tiko i Disneyland? Vaqo, io. Qo sa kauti au tu qo o koya na turaga levu qo. Au sara ga na kena pasidia. Kena lewa mo sarasara mada. Dua ga na bula, se vakacava Gade? Bula Miliame. Hi Emily, bula Emily Taylor. Qo. A voleka qo. Toso mai Disneyland. O na yaca ni gaunisala qo Disney Way. Laurai mada dua na ka i kea. Dua sara ga noqu basi. Qo, dua sara ga noqu basi qo. Lala kece.